Halo, assalamualaikum guys. Selamat datang kembali di YouTube channel Nur Melisa. Seperti yang teman-teman lihat di judul ya, kali ini aku mau kasih tahu cara bikin suara seperti suara Google. Biar lebih cepat, langsung kita mulai aja ya. Pertama, buka aplikasi browser. Di sini aku pakai Chrome. Lalu ketik di pencarian Sound of Text. Nah, seperti di paling bawah ini, lalu klik website tersebut. Maka terbuka tampilan website seperti ini ya. Lalu scroll ke bawah. Di sini ada kolom teks. Masukkan teks yang mau dijadiin suara Google. Lalu, ubah bahasanya jadi bahasa Indonesia ya. Lalu, klik submit. Nah, akan muncul hasilnya seperti ini. Kalau ingin mendengarkannya, klik play. Assalamualaikum, kembali lagi di sini bersama saya. Nah, kira-kira seperti itu bunyinya ya. Dan kalau ingin mengunduhnya, klik download ya. Nah, selesai. Jadi itulah cara bikin suara Google yang gampang banget. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Dukung channel ini dengan like dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya.